enn kiksoz ki fondamantal ki mo'nn touzour dir e ki mo touzour pratike. E ki mo dir mo bann kamarad, mo bann manm di gouvernman osi, nou kontigne dan sa direksion la, se et a lekout de lapopilasion. Se et a lekout de bann problem ki lepep fer fas. E osi et a lekout de laspirasion de lapopilasion. Le Citizen Support Portal, biensir, nou'nn met Linite dibout, se avek lintansion pou nou kapav rapros nou ankor plis avek nou bann sitwayin. Nou kontigne an permanans res konekte. Nou kontigne et a lekout. E mo bien kontan ki, a se zour, kan nou get e nou fer enn konsta, nou get enn bilan de seki CSU inn kapav akonplir. Bann problem ki bann dimoun ena dan zot landrwa, dan zot kartie, bann problem personel, boukou sa bann problem la, kouma nou'nn trouve, ofil dezane, pli boukou pe kapav rezoud. Mo pa dir ki tou problem pe kapav rezoud. Mersi lekip CSU pou sa bon travay ki zot inn fer depi ki nou'nn met an plas le sistem an zanvie 2017. Mo felisite e mo remersie osi bann CAB e bann ofisie ki zot osi, kouma mo dir, zot enn partner inkontournab, me konkretman pe sanz lavi de bann dimoun o pli ba de lesel. Parey kouma zordi, pou nou bann zanfan, nou pe ofer zot ledikasion tersier gratis dan bann institision piblik.